súper bien. Como en el título, hoy voy a estar probando recetas para hacer slime sin pegamento y sin borax. Y esta es la segunda vez que hago este tipo de videos, así que si de casualidad tú todavía no has visto ese primer video, te lo voy a dejar abajo en la cajita de información, o si no por acá arriba en la pantallita te va a estar apareciendo. Pero bueno, hoy voy a estar probando un par de recetas, a ver qué tal nos va esta vez. Y tengan en cuenta algo súper importante que también lo dije en el primer video, que es que yo siento que sí o sí, para que el slime quede así bien y que se estire y podamos jugar con él, tiene que tener pegamento la receta. Pero aún así hay un montón de ideas para hacer slime que son así como medio masitas, y de hecho hoy vamos a estar probando unas que siguen siendo igual de divertidas. Pero bueno, creo que era importante aclarar eso. Basta de hablar y vamos a empezar con la primera idea, que esta receta tenía muchísimas ganas de probarla porque es con la mascarilla esta Peel Off, que es esta que te aplicas y luego la puedes despegar. Así que vamos a ver cómo nos queda esta receta. Para este voy a utilizar esta mascarilla que es para el rostro. Voy a agregar un poco. Y luego le voy a agregar color para que quede mucho más lindo. Y claro, para que quede aún mucho más bonito le voy a agregar mucha brillantina. Lo voy a mezclar todo muy bien. Y miren qué lindo que se ve. Y ahora para activarlo voy a utilizar bicarbonato de sodio. Y por último, líquido para lentes de contacto. Y enseguida se empieza a hacer el slime. De verdad que me encanta cómo queda. La consistencia es muy parecida a cuando utilizamos pegamento, así que por eso me encantó muchísimo el resultado de este slime. Además que creo que nunca había hecho un slime violeta con esta brillantina y se ve súper lindo. Como les dije, hace mucho que tenía ganas de probar esta receta y en serio no puedo creer que tardé tanto en hacerla, porque quedó muy genial. Obviamente suma muchísimo haberle agregado color y agregarle todos los brillitos. Por eso ustedes pueden colocarle lo que quieran. Y si consiguen esta mascarilla, en serio no duden en probar esta receta porque queda muy genial. Y por cierto, lo que yo digo de que si la receta no tiene pegamento, pues no siento que se vaya a estirar. En esta receta lo que pasa es que se estira súper bien porque la mascarilla hace la función del pegamento, es muy parecido y por eso quedó tan bien. Pero bueno, vamos con la segunda receta. Para esta receta vamos a necesitar pasta de diente común. Vamos a agregar un poco en nuestro envase. Y para no dejarlo así blanco, yo le voy a agregar un poco de color amarillo. Lo mezclo súper bien. Y se supone que ahora tenemos que mezclar y llevarlo por 30 segundos al microondas. Esto lo van a repetir hasta que le quede como una masita así medio dura como la que están viendo. Y luego hay que agregarle un poquito de crema corporal para que se pueda estirar un poco. Como ven, queda muy parecido a una plastilina. Así queda genial, y si tienen estos ingredientes en casa pues pueden probarlo. Receta es tal cual como yo les decía, que queda muy masita, pero aún así se puede jugar con ella y es súper divertido porque es más parecida a la plastilina y queda genial. Y ahora vamos con la tercera receta. En esta voy a utilizar otra vez la mascarilla para el rostro.
Y esta vez quiero hacer un fluffy slime, a ver qué tal nos queda con esto. Así que vamos a agregar crema de afeitar. Lo mezclamos muy bien. Y ahora le voy a agregar un poco de color azul. Y sí, claro que tenía que agregarle brillantina a este slime para que se viera mucho más bonito. Y ahora para activarlo le voy a agregar bicarbonato de sodio. Y líquido para lentes de contacto. Lo mezclamos muy bien. Y una vez más sí funcionó hacer este slime. En serio que me encanta mucho la consistencia, cómo queda con esta mascarilla. Y este quedó súper fluffy y eso me encanta. Después de haber visto que funcionaba hacer slime con esta mascarilla, yo necesitaba probar para hacer el fluffy slime y en serio me encantó el resultado. Pero díganme abajo en los comentarios cuál ha sido la receta que más les ha gustado hasta ahora. Y ahora sí, vamos con la cuarta y última receta. Vamos a necesitar agua tibia y voy a utilizar el slime buff, que si no vieron mi video anterior, ahí lo utilicé. Y ahí les explico mucho mejor cómo hacerlo, pero básicamente tenemos que agregar agua tibia, agregar el polvo y dejarlo reposar de 15 a 20 minutos. Y después de eso el slime les va a quedar más o menos así. Pero me quedó así porque le agregué bastante polvito, en realidad queda mucho más líquido. Pero bueno, ustedes me estuvieron pidiendo que lo activara a ver cómo quedaba. Así que le agregué bicarbonato de sodio y líquido para lentes de contacto. Y así se ve este slime buff agregándole el activador. En serio que me encanta este slime así. La verdad que queda súper genial. Díganme ustedes qué opinan de cómo se ve. En el video pasado, cuando utilicé esto del slime buff, muchos de ustedes me estuvieron preguntando que qué pasa si le agregaba activador a esto. Así que eso fue lo que hice y como vieron quedó muy genial. Aún así queda bastante pegajoso, pero en serio que esto del slime buff es muy divertido. Pero bueno, coméntenme abajo cuál fue la receta que más les gustó y cuál van a estar probando. Y si quieren que siga probando más recetas sin pegamento y sin bórax, déjenmelo abajo en los comentarios. Si te gustó este video no te olvides de darle manita arriba. No te olvides de seguirme por mis redes sociales, que me puedes buscar como Andreina Vlog. Y si este video te gustó no te olvides de suscribirte allá abajo en el botón rojito que dice suscribirse. Y activa la campanita para que YouTube te avise cada vez que yo suba un video. Y como siempre acá están los 5 saluditos. Gracias en serio por tantos comentarios lindos. Si tú quieres aparecer en el próximo, lo único que tienes que hacer es comentar lo que tú quieras. Pero recuerda que tienes que utilizar el hashtag Andreinista. Y listo, súper fácil. Espero que estén teniendo un día muy lindo y nosotros nos vemos en el próximo video. ¡Mua!